and John Remix. Ititimpot gubat at bakit anarem adamay sa abaro barongim ubing pailaeng adamay sa abalay nga inda nagkagosan na danon rabi tay bakit agkarayam una na tay bakit nga inyar areng pagustuhan ng baro oray mamin siyam laeng no di napagustuhan ay ipatay kuday to'y alaka din baro oray mamin siyam laeng kunamat ay baro nga inyar arasaas pagustuhan ka na nang hindi mo ibagbaga na imbaglaken ka tasigunda mano kangem siyang nga agdama awan pulos pasadas na ninanang nupay nalad naipayan lagta tiragsak abot takya dinangkit ken balag nagragsak ka nagpatpatnag awan anay day di agubat kini baro nagtupak malas gapo iti bilid ni ayat ni baro tidak sanggasat ititimpot gubat at bakit anarem adamay sa abaro barongim ubing pailaeng adamay sa nga balay nga inda nagdakusan na danon rabi tay bakit agkarayam una na tay bakit nga inyar areng pagustuhan ng baro oray mamin siyam laeng no di napagustuhan ay ipatay kuday to'y alaka din baro oray mamin siyam laeng kunamat tay baro nga inyar arasaas pagustuhan ka na nang hindi mo ibagbaga na imbaglaken ka tasigunda mano kangem siyang nga agdama awan pulos pasadas na ninanang nupay nalad naipayan lata tiragsak abot kakyad inangkit ken balag nagragsak ka nagpatpatnag awan anay day di agubat keni baro nagtupak malas gapo iti bilig ni ayat ni baro tidak sanggasat ititimpot gubat at bakit anarem adamay sa abaro barongim ubing pailaeng adamay sa abalay nga inda nagdagosan na danon rabi